Saludos, bon bini na bo programa E Realidad. Awe tardi atrobe nos tei pa informa boso, pa informa e publico, pa informa tur hende cu ta papia papiamento rond mundo pa asina e por dicidi y crea bo propio opinion riba e topiconan cu nos ta atende den e realidad kico ta pasando. Awe tardi nos ta bay atende un topico sumamente interesante, esei ta desaroyo social economico di Kòrsou. Anto nos tin un hende awe tardi ku yo a kompañá nos den e tópiko aki pa informá bo basá riba su eksperensia, su konosementu i su vishon riba tereno sosial ekonómiko na Kòrsou. No ta nada ménos ku señora Jeanette Juliet. A studia dus e parti di desaroyo social. Mi a specialisa riba e parti di desaroyo di comunidad, dus community development. E temponan aya nos ta papia di fin di añanan setenta caba no. Dus anto ya bo mester na Hulanda e tempo ey loke nan ta yama e opbouwwerk tabata masha masha ya na moda y den desaroyo den e sentido cu hendenan tabata lanta pa nan propio interes. Mi ta kòrda e tempu ei tambe na na Inglatera, hopi di e partinan ku sa revolushonario di parti di trabou aki ta di Inglatera. Pasobra na Inglatera hopi bia e community development ta ta tin mas esensia ku na Hulanda i djei Hulanda tambe a desaroyá e parti ei. Bon, despues mi a bin Kòrsou i mi a traha un dieskuater aña asina na salú mental. Kaminda mi a traha mas bien ku sikiatria i drogadikshon. E tempu ei tabata asina ku Kòrsou a konosé su promé tipo di droga base, bazooka. Anto ya mi ta e promé hende muhé den e team ei, Frank Francisca, Paco Francisca. Dus e team ei ta e team ku a vang mi òp e tempu ei i nos a. I mi a traha, como bisa, casi dieskuater aña den salud mental. Tambe den prevencion di salud mental mi a traha un temporada. Despues, ya, mi ta wende tog cu mi ta gusta e variacion. Despues a tin un apertura cu mi por a bay traha na CEDA, Centro pa Desaroyo di Hende Muhe. Anto e momento ey mi a bay traha na CEDA tambe. Mi a traha eynan kòrtiku, si, un kuater aña. Despues m'a bolbe bai bek den gobièrnu i m'a traha e ora ei na Bureau Vrouwenzaken, ofisina pa asuntu di hende muhé. Anto einan mi a traha hopi pa, laga nos bisa, desaroyá e trabou di hende muhé den gobièrnu, pasobra de fakto ta promé bia ku den gobièrnu tabatin un un buró ku ta atendé spesífikamente ku asuntu di hende muhé i género. I desde dies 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 mi ta traha na e Ministerio pa Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. I banda di esei, esei ta e kos ku mas ta ta trigger mi, ta e trabou den bario. Pues esei mi ta hasi boluntario banda di mi trabou normal mas ku bintisinku aña kaba. Ok, si. Bon, ta un eksperensia basta largu di bo tin, señora. Permitimi yama bo señora. Si. Kon nos situashon sosial kon ta awor aki? Wel, Dam un bista. Sí, ta bon en bèrdat pa bo, si bo ke papia di un kiko e situashon na Kòrsou ta, bo mester tin un bon bista di kiko e situashon sosial ta. Mi ta gusta awendia di papia promé ku i despues di Covid. Oké, bon. Sí, pasobra promé ku Covid ta un tópiko ku komo bo por bisa unidat di bario, anto riba esei lo mi por dje e huki ei lo mi papia hopi awe tardi. Nos ya caba tabata presenta diferente momento e potret di nos sociedad. Anto bo tabatin prome cu Covid un un cifra di desempleo bastante halto, 21 punto pico por ciento, Hopi alto. cu ta hopi halto. Hopi haltu pa un pais chikito asina aki. Asina haltu ku ta bira peligroso. Eksaktamente. Anto bo tabatin tambe naturalmente banda di e desempleo ei un kantidat di hende ku ya kaba tabata den ònderstant. Ya, último añanan esei a keda rònt di su 7000, seis, 7000 hende. Bo tin un grupo grandi di hende ku ta inskribí pa un kas, ku tambe ta un wachtlijst hopi largu. Bo tin un grupo grandi di hende ku ta gana bou di e mínimo di laga nos bisa e liña di pobresa. Dus tur ta indikashonnan kaba ku promé ku Covid ya kaba e situashon na Kòrsou tabata malu. Sí, sosio-ekonómiko un situashon malu. Hendenan di generashon pa generashon ku ta pasa den pobresa. Ke men, ami mes den mi trabou mi konosé ya kuater generashon di hende ku ta den ònderstand, den pobresa asina aki. Dus wela, yu, ñetu, bisañetu. Amo di papia, generashon pa generashon. Bo sa tambe ku tabatin investigashon riba barionan ku ta loke nan ta yama barionan di riesgo òf barionan den pobresa, reda soshal, ku a hasi e investigashonnan ei fei fin di añanan nobenta, ku a indiká 12 bario den pobresa a base di un sèt di indikadó manera mama hóben, penshonado ku nan situashon ta malu, hendenan sin kas, hendenan sin trabou. Dus eseinan ta e indikadornan ku ta bisa un hende ta pober. Pasobra hopi hende ta puntra ki ora un hende ta pober. Ta un sèt di indikadó ta determiná ku hepa e hende aki ta pober. Un ta sèn so. Pasobra hopi hende ta bisa si sèn, sèn ta determinante. Pasobra si bo no tin sèn, pero si bo salú no ta bon, si bo edukashon no ta no ta no ta sufisiente, Asina tin mas aspekto e ora ei bo ta bisa ta un hende deprivá. Anto un hende deprivá ta un hende pober, tantu spiritualmente, sosialmente, ekonómikamente, asina. E kos ta hopi bon pa nos pone bon kla dilanti, no? E situashon di pobresa no ta simplemente sèn, e ta e hende su estado mental, su estado spiritual i su estado di relashon ku otro. Eksaktamente. I ta p'esei awendia. Bo ta mira tambe ora ta papia di bienestar di hende, bo ta papia mesora di areanan di bida di un hende. Por ehempel, kon bibá di nos hendenan ta, ya, kon nan salú ta, kon nan relashon sosial ku otro ta, kon e salú mental ta, bo tin físiko, bo tin mental, nan entrada, hende tin trabou òf nò. Ke men tin manera shete área di bida asina importante den trabou di bienestar ku si no tin un bon balanse entre e áreanan ei, e ora ei un hende su situashon sosial ekonómiko no ta bon. Mi ta riska, no? Si nos por konkluí den e situashon promé ku Covid, e situashon sosial ekonómiko di e pueblo ta desastroso. Bo por konkluí esei? Sí, sí. I no a, mi ke no ta kos di awe, no? Manera mi ta bisa semper, Covid ta pone un vergrootglas riba e asuntu aki. Pero ami ta ami ta kana den bario, nos ta nos ta tur ora ku den den e barionan mas ferfero di Kòrsou i bo ta mira situashon di hende. Por ehèmpel ku Covid mes, ku e partimentu di voedselpakket, bo ta yega mas serka dje hende. Anto un ta kuestion, hopi hende ta bisa si parti pakete, parti pakete, pero en bèrdat un parti pakete so no ta e kos. Ma un banda e parti pakete a pone bo yega mas serka di e hende. Anto kada hende ku bo trese e pakete p'e, e ta konta bo su historia. E ta konta bo e doló. Un un wela ta konta bo di yu ñetu. E ta konta bo di un ñetu ku awor a bin biba serka dje pasobra e por a keda biba den e kas ku e ta ta pasobra e por paga hür pa e pèrdè trabou. Dus asina bo tin ya kada kada hende tin su mes historia. Anto e historia ta hopi tristu. Ok, awor e situacion no puede ta afecta e hende mentalmente? Hopi, hopi fuerte. Un, un investigacion no di nan a yama esey jeugd, jeugdraad mi ke sa of ta mi ta corda un bo por bisa un seis aña pasa a haci un investigacion tocante situacion di hobennan na Kòrsou. Anto ta ta un un investigashon hopi interesante ku a mustra riba situashon di hóbennan na Kòrsou i hóbennan mes a partisipá. Esei ta tempu di Minister Asjes tabata Minister President. Anto un par di hóben, Corsen etcetera, nan a trèk henter e hopi interesante i nan a bai den diferente bario. 9% di bo hóbennan tin un problema ku salú mental. 9%. Sí, sí, sí. Ke men ku ya kaba e hóben ei, e 9% den nos komunidat ei, bo por bisa ku tin un trastorno. Un trastorno pa motibu di e por ta un kos ku el a nase kuné. Pero bo mes sa ku trastorno mental tambe ta un kos ku bo ambiente por duna bo den, yuda bo. I awor aki ku covid bo ta mira tambe hopi hende ku no por sinta mes malu den kas riba otro hopi hende pasobra un problema di nos kasnan ta ku nan ta overcrowded, hopi generashon huntu. Por ehempel un mucha ku ta lanta den un kas kaminda wela, tawela, tanta, tio, tur hende t'ei, semper mi ta bisa ta ken e tin ku skucha, ta ken e tin ku sigui, ta ken. Awor mi ta bisa si e mucha no tin òrdu, pero kon e ta hasi haña òrdu ku tur dia tur hende grandi ke papia kuné ta bis'é un kos? Ke men bo ta desorientá un mucha i esei tambe por afektá salú mental di un mucha. Falta di afektividat, un mucha forwá los. Dus asina bo ta haña hopi aspekto ku por pone un mucha desviá i por afekt'é mentalmente tambe i bira un hende grandi despues ku un trastorno. Imagina mi, nos a wak e parti promé ku Covid, awor aki despues di Covid nos ta ripará por ehèmpel e toke de keda e tin un ròl grandi mentalmente riba e hende. Aliansa ku ta e grupo di kasi 27 òf 29 organisashon sosial i sikososial a bisa i tous ta den nos ta den e dianan di kaminda ku nos debe pone atenshon riba violensha doméstiko. Dja dia 25 ta dia internashonal kontra violensha doméstiko i Aliansa a haña di konosé, polis tambe a bisa, ku e violensha doméstiko a oumentá, a subi. Drásticamente. Dor di e e situacion di tension bo a perde trabou. Ata nos awor pa discuti entrada, kico nos por haci pa e muchanan. Tolerancia, un tin mas tolerancia. Por ta ya caba ta tin un pida pleito y caba cu otro e cos bo ta keda vute, vute, vute te e ta bira un problema serio. Anto un tin caminda pa busca e yudansa. Pasobra esey tambe cu covid bo por traha afspraak na drechi. Mester warda. Tur e kos ei ta kosnan ku un hende ku no ta den no ta komprondé kiko e situashon. Será den e kas ei kos ku normal no por ta no akustumá. Pasobra nos ta. Nos papia realidat. Laat bera ta será tambe. Tambe, esei tambe. Ta un ròl no. No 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 pa un e famianan ku laga bisa ku normalmente nan e pareha ta bai einan òf e yu ta bai einan. Pero hopi hende no sa no ku pa hendenan ku tin malesa sikiatriko tambe tin un funshon den komunidat. Dus ta ta asuntunan tòg ku bo mester manehá pasobra ta asuntunan ku ta ei den e normalidat pero awor akinan ku nos no ta atendiendo ku nan. Dus ta hopi aspekto den e kuadro di salú i bienestar ku bo tin ku tene bon na bista. Papi es un kos interesante wak, un situashon ku bo tin ku maneha. Nos ta maneha e situashon ei? Wèl, ami mes ta bisa bo ku mi ta sinti ku nos, ya, nos ta hasi e kosnan aki hopi fragmentá. Pasobra, ya, rònt mundu ta na un manera integral bo ta atendé ku bo bienestar. Anto bienestar un ta solamente e parti di, manera nan ta bisa na hulandes, welzijn. Bienestar ta bo salú tambe, bienestar ta bo bibienda tambe, bienestar, eigenlijk bienestar ta tur kos, bienestar ta ora bo tin un trabou, ku bo tin un entrada, ku bo tin bon alimentashon, esei ta bienestar. Ma si e e pakete ei ta fragmentá, e ora e hende tin un kana na diferente porta pa e haña su bienestar. Anto den e tempu aki bo no tin forsa kana tur porta pa bo logra bo bienestar. Na un si un di manera ku ta sali, den mi mes komo siudadano. For di kake organisashon di bario òf for di gobièrnu tin e. Wak, mane, wak, maneho por bin di dos banda. Gobièrnu ta responsabel naturalmente pa e provishonnan prinsipal. Pa e fasilidatnan. Pa fasilidatnan, pero tambe pa e pida kuido. Pasobra tin aspekto di kuido ku ta bo gobièrnu ta atendé kuné. Pero na nivel di bario nos, nos ku nos tambe ta responsabel unu den nos kas pa e bienestar di nos kas, e bienestar entre nos, e relashonnan sosial entre nos tambe nos mes ta responsabel p'e. Pero ora bo haña bo den un situashon asina aki, hopi bia bo tin ku hasi apelashon riba otro institushonnan den bo komunidat. Anto si e institushonnan no ta bon en place, e ora ei nos tin un problema serio. Nos tin un problema serio pasobra tin familianan awor aki, despues di covid, e señora perde trabou, e kasá perde trabou, e yunan no tin spasio bai skol, skol tambe ta un si un no, covid, hende ta busca moda di por deja nan mes, e kas ei ta deplorabel. Sí, i ta hopi tin. Anto ta ken ta yuda yuda e kas? Pasobra e tata mes por ehempel e ke pero e por. E por, e no tin un trabou, e ta sali busca un trabou e no ta hañando. Chora mes ta paden. Juist. Si polis a ye. Si e ke koe un job mes tambe ta ta kuantu ta kuantu ke men ta ta un kos ku laga bisa lo bo hasi parti atardi un bij job pasobra esei tambe tin no hopi hende no ta konsiente ku tin hende ku tin dos òf tres trabou pa mantene pa mantene nan mes i nan famia yes the working poor nan ta yam'e ke men bo ta bo ta traha si ma bo ta keda pober. Bo bo ta bai dilanti. Dikon? Pasobra kosto di bida tambe ta keda subi. Loke ami ta haña hopi ferfelu ta e falta di kontrol di preis den supermerkado. I laga nos ta eerlijk, supermerkadonan no ta esunnan ku a bende mas tantu e aña aki. Kua supermerkado a sera pa motibu di covid? Bo ta kere? No. Dus mi ta mi ta bisa falta falta kontrol. E makutu básiko ku nos ta papiando di dje, e tei, e tei, el a wòrdu ampliá, ta tin diskushon pa amplia makutu básiko, nos no tende mas. Pasobra e problema ta, ta un ratu nos ta atendé un kos, anto despues ratu bo ta lag'é bai. Ke men, ta p'esei bo mester atendé e kos di un forma mas integral. I wak, ami a bisa poko dia den un presentashon ku mi a hasi, no ta gobièrnu so, gobièrnu mester hasié den manera ta bisa huntu. Huntu ku organisashon no gubernamental. Ami sa e palabra huntu, pero segun mi den union si. Mester un union bai otro organisashonnan i siudadano i gobièrnu i komersio. Union mester tin. Pasobra e ta un kos serio. Anto tin hende ta pensa ai ta e grupo marginal, e grupo sin trabou. E kos aki a afektá tur hende. Tur hende. I ainda nos no a mira su impakto mes mes ainda. Bo ta ferwagt un covid wave ku ta bai afektá nos mas pisa? Wak, ami manera nos ta mirando e sifranan, manera nos ta mira aki aya e komportashon di sierto grupo, no di e mayoria danki Dios, pero covid no tin di haber ku mayoria. Ke men kon e virus ta spreid en tin dia bia ta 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 ami ku bo so anto abo por bai na bo famia ami por bai na mi famia ta kla ya i tambe bo ta mira e komportashon di hende ta kambia no tin hende kos un ta spanta nan bo sa tin hende juist e enkurashá nan yes anto esei tambe nos mester wak e sikologia di e komportashon di hende dus tin tin hopi kos ku mi ta sinti falta ku nos ta studia nan den e tempu aki. Kiko mester hasi no pa e parti di union i e parti e influensia integral di maneho biba ku se no tei? Ke nos mester hasi pa tei biba? Wèl, e mester ta di stuur dor di bo gobièrnu si. I laga nos bisa awor aki den e pida temporada aki ta kampaña. Laga nos ta hopi eerlijk. Sí, awor ta. Nos ta ègt hopi di malu, hoor. Nos ta ègt di malu den e sentido ke covid aki ta dal den un kampaña den un pais ku a pasa e shòk ekonómiko di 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 isla, Insel Air, UTS. Ke men e kos aki ta di dieseis, diesshete bini ariba. Anto e covid ta pa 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 koroná e obra. Manera nan ta bisa riba un papiamentu. Dus. Malu i di malu. Malu i di malu loke e situashon ta. Anto, ami ta pensa ku tin oportunidat den tur kos. Pero atrobe, manera bo ta bisa, den e union si. Awor, union, wak, union no ke men ku nos tur ta biba e mesun barku si. Ami, ami eksperensha a duna mi ku un no ta tur hende lo ban huntu. Si, naturalesa demostrá esei, Si, bèrdat? si. Poko lo bai aki, poko lo bai aya, pero. Pero mester tin un grupo. Pero tin un direkshon, Òf un grupo, òf un eksaktamente. hende ku ta bisa shonnan ban skohe union i Eksaktamente. libertat pa nos logra un paraíso na Kòrsou. I riba kua aspekto? Eksakto. I pasobra tin aspekto tambe ami ta haña di ménos importansha ku nos ta pèrdè tempu kuné kaminda ku awor aki por ehèmpel seguridat ta hopi importante no e hendenan ta hopi deskonfiá hopi insegur nos tin gruponan lubidá den bario i bario lubidá no ta krea ta krea su mes lidernan. Ta peligroso. Bario lubidá ta peligroso. Ta p'esei hopi bia den den ya unidat di bario nos a boga pa barionan bini huntu no ta no ta no ta djis no ta un show e ta. E ta un kos nesesario ku awor aki den covid nos a mira ku el a funshoná tambe pasobra e organisashonnan mes ta yudando otro. Awor, Jeanette, den tur e situashon aki no, kon bo ta weta un lei di apoderashon awor aki ku ta wòrdu tratá den parlamento? Awe na kila tratá, pero e reunion no a bai dor awe, right? Pero kon bo ta weta henter nos komunidat awor ki ta riba un lei di apoderashon? Kon bo ta weta e kos den Wak, situashon? wak, wak. Wak kiko e efekto di por ehèmpel un app a hasi ayera. Ya, aunke e kos aki tabata den notisia basta dia kaba. Si, pero e no e no a e no a komo ta bisa e no a sak seka hopi hende. Pero ayera ku antayera ku e app ta pasa direpente bo ta mira ku hepa e hende ta sinti ku e kos aki ta yegando mas seka di dje. Dikon? Pasobra ya kaba e situashon ta ferfelu. Anto bo ta den un tenshon di covid, anto bo ta maginá e lei ei kaba, kon bo ta pèrdè tur kos. Anto dentro bo kas. Bo ta pèrdè bo priva. Anto mi ta puntra, unda derecho humano ta? Unda nos konstitushon ta? Ku ta papia di, laga bisa, un famia. Mi ta pone un ehèmpel den mi den mi range. Den nos konstitushon famia ta haña un lugá masha importante. Bo ta drenta den e famia, den su doló. Awor, ami no ta esun si ku ta bisa bo ku no mester tin lei pa ora tin kalamidat, naturalmente, pero atrobe ku nos ta atendé ku tópikonan asina aki den nos komunidat. A Bon, laga nos bisa esei ku nos no por papia over di djedó di covid, pero tin masha hopi manera awendia ku nos por diskutí i nos por yega na un sort di konsenso over di e asuntu. Pero e kuen tin ke ber ku e konfiansa, e e banko di konfiansa di e gobièrnu seke pueblo òf di e pueblo pa gobièrnu? Wak, konfiansa den gobièrnu tampoko ta malu masha dia. Sí, tin un, no, mi ta bis'é, mi ta bis'é ku outoridat, pasobra tin un, tin un investigashon di CBS. Segun mi ta 2016 nan a hasi, anto e ta papia di sociale cohesie. Anto eiden nan a puntra pueblo kiko of kiko ta e grado di konfiansa ke ta sinti serka kua institushon. Anto di politiko, politika tabata esun di mas abou. Pueblo ta tin mas konfiansa den e parti spiritual i den polis tabata mas altu i gruponan no gubernamental. Pero di politico tabata hopi hopi malu. Dios ta riba e base nos ta. Como politico bo mester sa di situacion y bo sa di bo posicion pa bo por trece un ley así ki den situacion social economico desastroso cu nos ta. Ta p'esey e no a cay bon. E no a cay bon. Atrobe naturalmente tin tin noodwet. Tur caminda, pero ami ta bisa e momento aki no ta e bon momento ora un hende ta sintié asina su so, hopi hende ta sinti nan isolá, nan ta sinti e distansha entre nan cu gobierno masha leu mes, ora bo cana den bario un hende ya cu ta cu ta den su situacion e ta manera su so e no tin e no tin e band, e no tin e band. Ok, ta p'esei bo ta haña bo den e situashon ku e violensia doméstiko ta oumentá drástiko. I wak, Cesar, kas ta sagrado, bo kas ta sagrado. Sí, sí. Pero e mes un kas ei, no? Anochi, ora ku e porta ei sera, ku tur hende ta ei den, ku tin rabia, ku tin vengansa, ku tin odio, te ei den ei den tur kos ta pasa tambe. Ku tin hamber. I un hende ku hamber, prome ku bo ta lidia kuné, e ta peligroso. Prome kos bo ta lidia kuné ku kuminda. Pasobra eikel nos mester pidi un lei di emergensia pa skolnan haña kuminda tur dia. Pasobra bo no sa, bo no sa kiko e kon e muchanan su situashon ta. Exacto. Dus eigenlijk, wak, e kuminda ta importante, pero nos nos konosé e teoria di Maslow, ku ta bisa e parti di alimentashon ta importante. Despues e parti di afiliashon, ke men e relashonnan sosial ta importante. Wak den e kas, e kuminda, e relashon sosial, e dak riba kabes, esei ta Maslow, no? Anto e teoria ei a tele ei. Ta e nos mester apliká. Korekto. Anto nos no mester pèrdè e bista. P'esei mi ta bisa, ta p'esei bo tin profeshonalnan ku tin ku guia e asuntu. Nan mi kere bai. Nan sa di kui tòg. Tin bia bo ta puntra ken ta e konseheronan di gobièrnu. Wak, nos no ta hervent e wiel, no. E wiel, e wiel t'ei kaba. I nos no ta promé ni último pais ku lo pasa den, den, den covid, ni den un, den un aspekto, komo mi ta bisa, di urgensia. Pero bo mester tin un manera, komo mi ta bisa, profesional pa bo analisá promé naturalmente i poko poko bin ku plannan di implementashon pa atendé e kaso. Exacto. Pasá mi ta hopi contento tende bo bo pensamentu riba e koki no, riba e asuntu aki no. Kiko ta bo vision pa aki sinku aña? Kon bo ke meta Kòrsou aki sinku aña? Bo sa mi no mi no ta mir'é e sinku aña mi no ta mir'é dje positivo ainda. Hopi hende ta kere. Ku bo ta sali liye for di e e doló ku nos ta den aki, no? Cuando bo ta un e atrobe nos ta por bisa promé, awor i ban wak despues, no? Un un desempleo asina grandi. Nos ta mira invershonnan pa trabou? Si tin invershon pa trabou mes, ta riba turismo so nos ta keda papia? Mi, mi, nos tur ta lesa, no? Ki kon internacionalmente ta atende asunto di mercado di di labor cu tur e aspectonan ey. Na Merca mes cu ta un pais asina grandi nan a bin cu e local economy. E local economy ke men un economia local caminda un hende por sali cu ta pisca bo ta bende, mi ta bende pisca den mi area. Si abo ta laga bisa bo ta cose bon, abo ta sali bo ta Bo ta bisa tende ami ta bende e konan ku mi ta kose aki. Ke mene e sèn mester ta isi pa e lora i e por lora ku e ekonomia lokal. E local economy ei nos no tabata den den pasado pasobra mi ta kòrda Ta nos kos. Ta tin ta nos kos ta tin barionan kaminda kasa tin bentana nos ta bende E ekonomia di di bario ekonomia di bentana. Rònt di skol di Den tur bario tin hende ku ta ta. Tin obra di man, un bon kosedó den bario, un bon un bon sapaté den bario. E ta ta den bario? Sí. Awor bon por bin ku e tipo di trabounan, pero tin masha hopi kos nobo awor aki nan. Hobennan ku ta bon riba aspekto di digitalisashon, pa yena formulario pa e e e grandinan òf esunnan ku no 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 ta no ta asesibel. Asina bo por pensa masha hopi aspekto ku ai si, ai si. Pero no mata e pueblo su su creatividad si. No. Dun'e espacio, dun'e espacio. Espacio e pueblo no tin ora aki. E mester tin. Ta p'esei mi tin un mi tin un tiki miedo tambe ora mi lesa e e landspakket ku ta bini ku naturalmente bo mester grijp in riba cierto kosnan ku seka nos no a kana bon. Pero e no mester bini di golpi. Pasobra bo tin ku poko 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 moldia. E situacion pa nos ban den e caminda recto. Hopi bon bo ta fia den landspakket. Den e landspakket ban mira accionnan cu ta bay dirigi den e bienestar di e pueblo, den e bienestar di e comunidad social. Mi no a wak tur parti di dje, dus mi no por papia tur cos, pero loke cu mi a mira di e prome e prome parti cu ami a mira, E ta dirigí riba e aspekto finansiero, e aspekto di impuesto. Algu en kuanto di hospital i kuido. Mehorá E ta prizòn. e ta hopi, Mehorá sí, prizòn. hopi represivo i hopi e ta medidanan finansiero. Awor banda di medida finansiero bo mester tin un pakete, no yam'é sosial, pasobra bo yam'é sosial hende ta kere ku ta kos soft, no. Eigenlijk mester tin un parti ku ta skibi ban saka hende for di voedselbank. Korekto, direkto. Eksakto, krea trabou. Eksakto. Krea trabou, krea kosnan ku ta trese entrada, insentivonan nobo. Dus Por no kere ehèmpel. e mesun tipo di trabou no ta funshoná mas bo ta No. awor aki. Por ehèmpel, en bes di un pida na Kòrsou e limpiesa, un pida hende ta un grupo ta limpia nan, un pida grupo ta kere banda nan, no, lanta un departamento ku ta bai sòru pa Kòrsou ta limpi. Anto tuma e nan trabou pa hasi trabou ei. I a medio plus training. Juist, Nan ta plus training. training. Pasobra un hende tin Forma derechi nan. di di sigui krese den bida. En ta Nos no por hasi kos ei. en e mester keda ku e minimum loon den henter su No, bida. no. Of Pero den hoteleria so nos ta mira manera te den so pero tin si nos futuro. logra den sinku aña hasi Kòrsou limpi di punta pa punta, ei Kòrsou ta bira e paraiso kaminda tur hende Bunita, ta wak kon limpi bunita, Kòrsou ta. eksaktamente. Propaganda e kos e rònt mundu. I A wak clean foral bario. awor aki, si bo wak e barionan tambe, di mes hendenan ta deprimí, barionan ta hopi deskuidá. Ora bo a traha riba limpiesa no, bo ta logra traha riba limpiesa mental tambe. Un par di aña pasá pa Selikor mi a skibi un, un, bo bisa, un artíkulo den kuadro di luna di limpiesa, pasobra nos komo unidat di bario 25 aña pasá, Selikor tambe a lanta 25 aña pasá, Nos a traha hopi huntu pasobra e limpiesa di bario a, como bo bisa, a genera cu hendenan a cuminsa lanta, lanta pa nan bario e temponan aya. So limpiesa tin un efecto, no? Y nan ta yam'e e higiena mental di e hende. Ta hopi importante. Riba higiena na bo kas, bo kuminsá riba higiena rònt di bo kas, pafó bo kura, bo ta kuminsá pens'é pasobra bo trabou ta limpiesa. I e higiena ta ta relashon, ta kon bo ta atendé ku hende. Por esaki dikon e e diskusi riba e parti di e noodwet tambe ta hopi importante. Hende tin miedu tambe, dikon sierto hende tambe tin miedu? Si bo no ta riba edukashon di hende no, un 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 ramp òf un desaster e por ta devastador si hende no sa kiko e tin ku hasi na e momento. Pero si un si un pueblo wòrdu neglishá den su edukashon, den su formashon, di mes e ta e ta inkalkulabel. Den su kultura. Ah, ta pior ei. Den su kultura. Di mes bon sa ki ta bon sa ki ta biba. A spanta ora mi a comprende cu cas di cultura ta cera. A mi a spanta. Nos. Pasobra significa bo desaroyo cultural. Nos sa kico ta cultura, nos sa balor di cultura. Aparentemente cu no. Cultura, pasobra esey tambe ta e cos, no? E ta e ta e educacion, e formacion, e concientisacion. Cultura ta un ta un totalidad e ta. Sí. Di masha hopi aspecto. Sí. Di bo kerencia, di di loke bo tin custumber di haci, pero e ta cos nobo tambe. Bo organisashon tambe, kultura di organisashon. Oh, ku palabra. Sí. Nos ta keda hopi bia muchu pegá riba folklor. Eksakto. Anto, manera nan ta bisa na hulandes hopi bia, folklor ta versteende vorm van cultuur. Anto, kaminda e ta un kos dinámiko. Dinámiko, sigur. Den asuntu di covid, ku ta un un asuntu di salú, kultura tambe ta un ròl. Kon nos ta komportá, ki nos ta kere, ki nos ta pensa. Den otro di bisa bo dabel na munchi pasobra e ta kita ku Yes, ta nos manera di pensa. Ta nos kultura. Bo komprondé? I nos ta aplik'é, tin hende ta aplik'é. Anto e kosnan bo no por kita fo'i un pueblo. Sra, bo no ta kere ta yega un momento pa desi ku nos tin un ministerio di famia i bienestar? Bo tin kere esaki? Oh, nos tin eigenlijk un sektor di famia. Sektor, pero bo tin un ministerio? No, no. Ku ta bai traha riba vishon i ku ta ehekutá plannan pa mehorá famia. I mi ta kere ta un bon idea. Dikon mi ta pensa asina? Pasobra por ta bo tin ku kambia asuntunan tambe, pone kaminda tin e aksento. Restrukturá. Pasobra na wak na Hulanda, nos nos a biba na Hulanda, nos sa Hulanda kada tantu tempu no ta kambia su ministerionan, su kombinashonnan, komo ta pone e kombinashon di karteranan huntu. Pasobra Nos e dikon nos situashon. no ta siña e pidi anto? Eksakto, e situashon sosial ekonómiko ta eksigí bo un restrukturashon di bo ministerionan. I i i foral pasobra e tempu a kambia mes i pa pafó ta papia di un órden nobo. Sí. Tur kos ta bay kambia. Kos ta Situashon kambia. monetario ta bay kambia. Oh. Manera di traha ta bay kambia, fleksibel, traha na Sí, kas. sí. Ke men, ya, si nos no ta pensa e kosnan aki, ta p'esei mi ta hopi preokupá ku aki sinku aña. Mi ta Sí, bisa, so nos ta si nos no pensando, pone no? e kosnan na nan lugá, despensa. Ay poko tempo nos ta paga salario ku bitcoin. Yes, e ta ei kaba. Kende ku ta biba di esei kaba aki na Aki na Kòrsou. Kòrsou. Ya, anto ki ora ta e momento pa nos papia over di esei? E hóbennan ta di den e mundu ei nan ta. Kaba. Pero nos ta mira kos tin miedu i keda pegá den e situashon Miedu di laga bai. di mal bienestar. E funshoná. Ni lo e funshoná mas. Den e tempu ku ta bin e modelo aki, No ta funshoná e no ta mas. El a funshoná mas. demostrá. Juist. Ku nos tur a den el a demostrá ku e formula aki no a yuda nos mantené Kòrsou komo paraíso. Wak un otro problema serio aki, migrantenan indokumentado den e pais aki. Otro kos esei. Nos a mira hopi ta drenta ku e e lanchanan ei. Meimei di nan no tin di mes ku ta hendenan ku ya ta tira para dal vla saka vla pa nan yega akinan. Pero den nan tambe tin un grupo altamente eduká, formá, ku si nos keda sinta asina aki, aki par di ai, nan ku nan yunan ta tuma e lugar aki over. Kompleto. Anto nan tin e kurashi, e echo ku nan sali for di kaminda nan ta, por ehèmpel Venezuela, bini ki nan ta kurashi. Den den e gruponan ei tin hendenan riba IT haltu formá, sikiatra, sikólogo, ke men enfermeronan, sí, hopi hende den kuido. Den kuido, studiá. Abogasia. Ke men si no sinta laga e situashon aki atrobe sin maneh'é e bai su mes kaminda, nos por nos nos por konta unda nos ta aki sinku aña. E ta e ta un kos eigenlijk si bo para pens'é bo dor kuminsá tuma stapnan huntu den union den ku bo komunidat pa enfrentá nos futuro. Exactamente, Pone exactamente. nos tin un E futuro te sin kambia control di nos di nos mes. Anto nos nos ku ta yu di tera bo si bo no si bo no posishoná aki pa ria bo no tin stul pa bo pa bo sinta komo yu komo yu di tera mes den e pais aki. Loke bisaba ta p'esei nos ta papiando di e realidat. Sí, sí. Pasobra ta realidat ku ta Ta pasa bida. hopi kos tin ku nos ta neglishá, nos ta hasi komo di bisa humorístiko over di nan, pero e kosnan aki ta asuntunan serio Serio. ku bo mester Profundo. manehá, bo mester manehá nan. Ah. No? I sigur ora nos papia di outonomia, kiko ta hasi bo fuerte komo un pais outónomo? Pero den e fase aki ku ta un fase kaminda nos ta bayendo bèk, rekolonialisando, pero pero bo tin forsa tòg, nos tin forsa tòg, pasobra e forsa ta den nos, e forsa ta den bo. Bo ta kere ku e situashon ta un banda ròl ku nos a kuminsá di entregá? Ai laga ba wayen, laga ba kamba drenta yuma of. E tempu no ta e mihó, e momentu no ta e mihó momentu. E momentu ta un momentu ku e pueblo ta golpiá. Ki ora ta e bon momentu? Wak, nan ta bisa nunka nunka ta e bon momentu. Tur momentu ta e momentu. Pero e momentu aki ta un momentu ku e tur tur la di e komunidat aki ta golpiá. Ora bo ora bo tende i ta p'esei ora ku bo bo wak e politika hulandes esei si ami ta haña un kos ku ta bou di fa ta pa den e situashon di covid aki. No duna espasio pa por negoshá, paso na Europa bo a negoshá dos pakete. Mi ta tur di akuerdo ku. Bo a negoshá Covid, anto naturalmente bo tin ku negoshá e e mal e mal mal gobernashon tambe ki bo ta bay hasi awor. Natuurlijk, pero e Covid si ami ta haña ku mester a negosh'é apart. Sí, di akuerdo ku bo. Sí, pasobra e ta un situashon ku nos no a pidi, anto ku ta afektá nos mas pisá. Ku loke nos ta tin kaba. Sí, sí, Ta sí. nos komo partner den Reino Sí, bo sí. mester a yuda sin bai riba e mal maneho. Sí, sí. Ta di otro manera, otro momentum, ta awor ke bai yuda e pueblo sali for di e situashon Sí. por nan. Mas a opiano di un vakuna ku Ya. ku posiblemente Ya, ban spera. ta ta bin na Caribische eilanden kuné. Watch out atrobe, no? No, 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 pasobra wak e discussie ta atrobe proefkonijn. Exacto. No, nos mester ta consciente y wak. Ke por bisa nos si cu no ta proefkonijn of si ta proefkonijn? Pasobra mester tin hende cu ta bisa, wanta, esey no, pasobra proef no di proef nos of e ora di proef caba nos no ta proef, ta con serio. Ke por duna nos? Wak, y tin, wak, tin instrumentonan no den democracia, democracia cu bo por usa. Ami mes ta bisa. Nos mester por usa mas referendum den nos pais pa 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 bo sa pa toets ki hende ta pensa. Asina bo tin mas dialogo. Naturalmente awor ki covid ta un ta un aspecto ku no ta pon no por pone pa un hende ta bini hunto, pero tin instrumento si ku bo por toets nos ke e kos aki si of no, pa kua grupo. Nos nos mester por papia mas tantu i esei nos no a hasi ultimo añanan. Esaki bo misa ultimo añanan. Nos no, no a papia ku otro. Nos no a papia. No. Nos a diskutí. Exactamente. En, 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 en bes di papia i dialogá. Juist. Buska otro den union. Anto, nos no hasi ku e sufisiente. Anto dor di esei nos ta keda den loke nan ta yama e e repartishon, no? E, e, e tweedeling ei. I e pais aki ta den pa pa hopi tempu kaba. Hopi tempu. Sí. E si ku no no. Eksa, e kos ei a keda hunga un ròl fuerte den den nos sosiedat. Sí. Laga mi hasi un pregunta otro. Komo ta e ambiente aki na Dushi. Purunchi? Kanti kanti awa aki kasela. Ah, sí. Manera mi bisa basta dia sin bin aki banda anto trankil no. Trankil, ok. E bot ta pasa hoy sí pero. Sí. Ta parti di Ta e. parti di e entourage. Pa di color local. Juist, juist. Sinti bo echt na cas. Anto esey ta cultura toch? Exactamente. Esey ta cultura. Bo ta bon purunchi kina bo sa. Si? Si, bon pisca. Mi tin cu, mi tin cu bin come Try, ya. Si. E ta nice, e ta nice. Si. Ban sigui. Jeanette, con e situacion cu nos por penetra cu un filosofia y accion pa laga e pueblo reakshoná pa loke ta su situashon. Kon nos ta hasi kos di? Den barionan mester sienta, barionan mester Un bario ta unu, estimulá òf. Skol ta otro, Skol, oké. Formashon di adulto ta un otro. Ke men tin masha, wak, un ta un modelo so tin. Tin masha hopi modelo ku nos por apliká, ta mi, pero e punto ta bira hende mester bira konsiente. Anto kon hende ta bira konsiente di. di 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 su su ambiente, su medio ambiente, politica, politica geopolitica, politica mundial, pero no balo ta e pueblo aki bo sa, nos tin hendenan ku hopi hopi sabí, ku ta pensa, ku ta ku ta pensadó, ku ta ku ta filosofia tambe, pero nan mester haña e espasio, anto ami ta e ta lamentabel ku nos. No ta duna otro e espasio pa huntu nos konstruí e pais aki. Sa ku dia baté di nos prome minister bisa na Hulanda Nationale TV ku nos falta den kapasitat pa duel muchu pisá. Sí, mi ta wak kinan. Pasobra Kòrsou tin hendenan bon prepará. Tin pensadó. Tin pensadó. Sí. Tin hendenan ku sabiduria, Sí. hendenan ku hopi eksperensia ku ta dispuesto di pone nan pensamentu, nan kapasidat, nan nan estudio, nan Bo sa kuantu bienestar. kuantu studiante Universidat di Kòrsou ta produsí? Oh. Kuantu studiante Oh. ICUC Ta ta produsí? produsí. No. Mi mes aña pasá mi yu muhé tambe a gradua einan. Ora mi mira kuantu studiante i e tesisnan ke tópikonan, anto tópiko ku ta relevante, ta ta un sentro di konosementu unda nan ta. Pero ta pasa manera ku nos mandatarionan no tin a firma pasobra kon nos por bisa na Hulanda nos falta den kapasidat. O bo universidat mester ta involví den transformashon di bo pais. Kompleto. Unda universidatnan ta pa pensa. Dus tin tin hopi kos ku hopi kos ku mester pasa i hopi kos ku mi ta bisa un ta kos ku ta kosta hopi pero e mester duna e espasio òf hende mester haña e espasio si. Segun mi nos no mester pèrdè fe ni konfiansa den nos mes pa lucha pa un mihó bienestar aki sinku aña. Pasobra aki pa awor ki bo bo ta logra si mester pa ta di un skala chikitu pa bo paña forsa, pa e fundeshi ta fuerte, pero nos mester pensa aki sinku aña nos ta. Anto segun mi aki sinku aña Kòrsou lo no ta sinti ki lo ta muchu mas mihó, pasobra nos ta birando konsiente dia pa dia ku nos tur por lucha pa un mihó Kòrsou. Sí, wak e konsiensia t'ei, pero e e e e koperashon mester bini riba manera mi ta bisa no riba tur área. Mi ta duna bo un ehèmpel no. Nos ta traha den bario por ehèmpel, un ta tur hende den bario ta ta traha huntu, pero bo tin clusternan si ku huntu bo ta bisa nos ta ban den direkshon i nan ta ban. I nan ta yuda. Nan ta ban. Dus einan nos mester bai huntu, pero ku ku kada ken bosiberando kiko ta su pensamentu anto yega na un algu komun, si. Jeanette, mi ta un gradisibu. Tabata un kombersashon inmenso, intenso, hopi bon. Masha kontentu mi por asina tende bo vishon pa Kòrsou i bo eksperensia vasto ku bo tin den barionan i den e mundu di soshal i ekonómiko na Kòrsou. Ey, bal la pena. Anto mi ta desea bo hopi éksito. Anto pa e hendenan ku ta skucha e realidat den un otro okashon. Danki.